Петербургса экономическӧй форум дырйи Коми сёрнитіс «Аэроскрипт» наука да туялӧмъяс шӧринкӧд. Тайӧ отсалас Комиын кокньыджыка вӧдитчыны беспилотникъясӧн. Кабаласӧ кырымаліс Коми Республикаса правительствоӧн веськӧдлысьӧс вежысь, экономика сӧвмӧдан да промышленность министр Евгений Пономаренко. Сійӧ пасйис, «Аэроскрипт» — тайӧ выль котыр, мый йитӧ аэронавигация да IT-специалистъяслысь экспертиза. «Небосвод» платформа отсӧгӧн Комиысь вӧдитчысьяс вермасны сёрнитчыны дронъяс лэбалӧм йылысь места вывса веськӧдлысьяс да сынӧдса транспорт федеральнӧй агентствокӧд ӧдйӧджык. Данное соглашение нам даёт возможность в оперативном режиме выдавать разрешения для пользователей этих аппаратов. Собственно говоря, у нас всё бизнес будет легальный, небо должно быть открыто для легальных пользователей этих аппаратов. Поэтому я уверен, что в ближайшее время мы, как пилотный регион, эту программу сейчас запустим уже этим летом. Это даст нам возможность развивать данный. Лыдпасса платформаын вӧдитчӧм отсалас сёрнитчыны лэбалӧм йылысь смартфон пыр. А республикалы позяс дӧзьӧритны беспилотникъяслысь ветлӧм. Пасъям, миян регион Санкт-Петербург да Ленинград обласьткӧд ӧтвыв видлісны пӧртны олӧмӧ тайӧ уджтассӧ.